Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj saib cov kwv tij hauv peb zos lawv ntaus npoov os. Ib lub tsiab peb caug los txog tsis muaj yam dab tsi ntaus npoov dog dig ua si li no xwb na. Peb cov poj niam peb tsis pom muaj pob na. Ob tog no ces ntaus seb tog twg yeej na. Lawv nqa ob thauv kua dej qab zib tuaj tso nram hauv ces tog twg yeej ces tog twg laib haus no na. No ces lawv lub npoov ya puag tod na. Lawv tseem khaws los khaws los mas ntaus dua na. Txoj moo nyob tod no. Phooj ywg, yog no tav su wb mus xauj lawm, ntaus ntaus npoov tim tshav pob los ces wb ho los ci ib lub piav los ua su noj, wb los ua me ntsis mov noj thiab. Wb los ci ib lub piav noj na, yog no yog 11 moos tav su. Ntawm peb Nyab Laj teb no 11 moos tab tom tav su na. Ci lub piav no wb ob niam txiv noj, cov me nyuam ces lawv tsis tshua noj piav na. Wb ci ib lub piav, ci ncuav na, hais tias ncuav no, cov niam cov txiv os. Ib txhia ces hu ua piav no tab wb hu ua ncuav, peb hu ua ncuav no tab. Tus txiv khaib lawv hu ua piav no, ho peb hu ua ncuav. Peb cov Hmoob Dawb peb hu ncuav no, lawv hu piav, pav. Koj tsis muab lub zoo zoo ci thiaj li muag sai yom. Koj tsis muab lub zoo zoo ci thiab muag sai os. Cov niam cov txiv thiab cov phauj yawg laus nej pom cov no ces peb Hmoob Lees no ces peb hu ua lub pa no na. Puab muaj tshaj ces puab tsis paub puab lub pa. Hmoob Dawb peb hu lub ncuav no mas. Hmoob Dawb no lawv hu, lawv ob yam Hmoob Dawb no, ib yam hu. Saib tus no wb tus muam na, yuav nyob vaj. Nws muab kuv cev khaub ncaws hnav coj mus chụp ảnh no na. Ua koj twb zoo mas siab txoj siv ko twb phim hab los. Tab yog tsis, koj twb tsis coj lub kauj toog tuaj saud hab zoo ho lub kauj toog. Nej cov kauj ne, kuv yuav nqa los na, kuv li kauj toog siv nyiaj tej twb tsis nqa los. Hnav lub tsho ncuav dawb tuaj hauv qab kom muaj ntsej, coj lub kauj rau hab, kauj ntawm no rau hab, hab zoo nkauj. Wb tus muam na, nws loj loj siab siab loj. Xyoo no noj tsiab tag seb nws puas mus ua nyab yuav tau nqaij noj. Maim lub paug, maim lub hauv phuam, maim lub hauv phuam ntoo yuav zoo nkauj lawm. Tes nws ua nws ob tug paub. Cev khaub dua ntawm tus muam no ces yog kuv cev niag saib no kuv tseem nyob kuv yuav hnav na, muab nqa los xyoo no. Tus muam hnav mus tsom duab tsom thwj ua si os. Txiv khaib wb chais chais cov thaj no coj los ntsuj ntsuav, cov no thaj kab tsib na. Koj puas noj tub? Noj. Es koj puas nqhis? Tsis nqhis, tsis nqhis tab haus nuj hab. Maiv ne? Koj puas noj Maiv? No tus me ntxhais na, kuv tus me tub mus ua si os, tshuav tus me tub yau no thiab tus me ntxhais xwb, kuv tus me tub nws hlob nws paub nws mus ua si. Ces tsis vam hab noj hab os. Tsis vam hab noj zaum ko koj vam los koj vam tas. Muag muag na cov phooj ywg, lub ncuav muag muag es no kuv yuav muab lub ncuav los de peb noj. Cov phooj ywg, nrog peb noj piav os, noj ncuav na, cov niam cov txiv. Tsoom niam tsoom txiv, peb cov niam tub noj piav na. Thiab poj niam thiab peb noj piav. Tus me ntxhais yau na, tus me ntxhais ntawm no tus me ntxhais yau os. Yus thaaj ntau ntau no noj na, cov dub dub no yog thaaj. Cov no yog thaaj kab tsib os. Noj thaaj na. Thaaj mas na. Noj dai vau tsis tshaw. Noj thaaj, noj pab. Qab kawg. Tuaj, muab pab noj. Na, na. Muab ntsis koj noj. Na. Tub. Na. Tsis ua lub koj thaaj na. Puas yuav? Peb Hmoob, peb Hmoob pab mas noj qaab kawg, Hmoob cov pab mas pab cog cov nplej no cog rau hauv tej liaj tej. Nyab Laj li ntxej nplaum mas tsis qaab li Hmoob li, Hmoob li mas nplaum tshaaj plawg na. Qaab kawg. Thaj sib laug chaw chaw. Koj hab? Koj yuav tus no? Zaum sab tom no ne. Tub. Tsoom niam tsoom txiv cov phauj yawg laus, ywm xyoo lub tsiab peb caug nej ho npaj ua ntawv los peb teb chaws Nyab Laj no, peb ho npaj ib ntsis ncuav Hmoob los tos nej cov niam cov txiv na, es nej ho saib peb noj piav. Ces nej los ces peb, nej npaj siab thaum twg los ces peb npaj ib ntsis, peb nyob toj siab peb tsis muaj pub rau nej cov niam cov txiv thiab phauj yawg laus los peb npaj ib ntsis ncuav los nej los txog noj lub tsiab, tsis yog tsiab peb caug los nej los thaum twg ntawd ces peb yeej muaj npaj siab ib co piav rau nej cov niam cov txiv tau noj es. Xev peb Hmoob nyob rau Nyab Laj teb chaws cov piav nyob rau toj siab seb qab li cas na. Thaum twg nej cov niam cov txiv nej los saib wb no ces wb mam li tuav ib qho rau nej noj cov niam cov txiv sawv daws. Es yog no txawm hais tias nyob lub xov tooj wb caw nej xwb los nej cov niam cov txiv txhob tu siab na. Cov piav no ces noj thaum twg los nej los thaum ntawd, tsis yog lub tsiab peb caug lawm los nej los peb yeej npaj ib co coj los muab tsib tshim zam rau nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg laus nej los txog teb chaws no, peb tsis muaj dab tsi los nyob toj siab ces peb tuav ib co piav rau nej ib leeg noj ib ob lub ncuav los peb yeej zoo siab heev os cov phooj ywg laus thiab cov tij laug los sis cov txiv hlob na. Tib no muab los niam dej na. Ntsis liam tas cov ncuav no lawm. Zaum lub peb lub tog na. Tsis ua koj rau tim koj Hmoob pom koj Hmoob hais tias cas tus me nyuam tub es txhoj pob luaj ni. Noj ntsw thab. Yuav tsis caw yuav mus noj. Yog es lawv daim ntawv caw koj yog caw koj los yog caw tej no. Caw ib yam thaum yus hu lawv ces yus tsis caw lawv, yus hu kom cov tsev neeg coj cov niam tub thiab tuaj nrog peb noj tshoob no li ntawd mus. Es thaum ub koj laj caw lawv yog koj hu lawv tuaj xwb. Kuv mus ntsia tsev hu lawv. Es yog koj es zaum no lawv hu koj ko xwb. Ntawd caw mas yog ib leeg xwb. Tsev no tag kuv ntsis tej pom. Ib pliag kuv mus muab tom ko los ci rau koj noj dua na. Koj puas noj? Noj. Tag los nqa mus hlawv tom qhov cub na. Ib pliag peb mus ci dua.